Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę najszybsze sposoby naprawy BMW po wypadku. To jest 330e w hybrydzie. Najczęstsze jakie są problemy przy weryfikacji, diagnostyce w samochodach. Tutaj będziemy się bardziej skupiać na takich podstawach. Nie wszystkie elementy jakby na tym filmiku poruszę, ale takie podstawowe, związane z bezpieczeństwem, z weryfikacją danych elementów, żebyście mieli troszeczkę pojęcia, jak też poruszymy w ogóle crash sygnał, czym jest ten crash sygnał, jak naprawiać takie elementy. Ja ogólnie specjalizuję się w samochodach hybrydowych elektrycznych od wielu lat, prowadzę sobie warsztat, również prowadzę szkolenia, ale postanowiłem nagrać ten filmik, ponieważ tych problemów jest znacznie więcej, jest coraz większe zapotrzebowanie zresztą na samochody hybrydowe elektryczne i bardzo mało się o tym mówi. A jak się już mówi, to nie są też takie wszystkie rzetelne informacje, więc tutaj wychodzę naprzeciw. Na podstawie BMW 330 tutaj pokażemy taką podstawę. Za nami mamy tutaj serię już 5 uszkodzoną z uszkodzeniem w baterii systemu HV, jest błąd. Postaram się w jak najlepszy sposób to pokazać, połączyć sprzęt, jak im pracuje, co możemy zrobić, co nie. Więc to, może zaczniemy od działającej, tak? Tutaj mamy wersję plug-in, jest kabel podłączony do ładowania, świeci się tutaj, mryga sobie na niebiesko, to znaczy, że się ładuje. To jest akurat Ameryka. Odepnę sobie ten kabel, żeby przestało się ładować. Opuszczę sobie szybkę i taką podstawą, że nawet zamek ma kluczowe znaczenie, czy klapa przednia. Żeby samochód w pełni chodził na elektryku, klapa musi być zamknięta, to jest przede wszystkim. A jeżeli chodzi o drzwi, no to zaraz Wam pokażę, że też mają kluczowe znaczenie. Czasami jak jest samochód po wypadku, jak ten zamek nie działa, to po prostu może się nie uruchomić. Teraz tak, ja sobie tutaj wejdę. Brak kluczyków w pojeździe. Dobra, kluczyki są. I teraz tak, nacisnę sobie start przyciskając hamulec. Samochód się uruchamia. To co mówiłem na początku, ta maska jest podniesiona z przodu, czyli samochód jest uruchomiony mimo tego, że moglibyśmy jeździć na samej baterii, na samym silniku elektrycznym, ale to się nie dzieje, ponieważ maska jest otwarta. Więc sprawdzimy sobie tak, ja sobie zamknę tą maskę. Pięta? Pięta. Dobra. Jest. Teraz zobaczcie, hamulec start mamy ready i możemy jeździć sobie wtedy, tak? Jadę sobie powolutku. Dobra. I teraz co się stanie? Jak otworzę drzwi, podejdź. Teraz mamy ready. Ja puszczę hamulec. W momencie, kiedy jest na parkingu, co się stanie? Od razu zapłon jest wyłączony, więc dopóki nie zamknę drzwi, to nie uruchomię pojazdu, bo czasami jakbyśmy tam chcieli do tyłu jechać czy coś, to nie będzie działało i to musicie wiedzieć. Teraz przejdziemy troszeczkę do skanowania tego auta i omówię kilka rzeczy związanych. Pierwszą rzeczą, jaką nie powinniście robić po kupieniu takiego samochodu, na przykład po wypadku, jako blacharz, mechanik, dotykacie się do tego, nie wolno Wam tym samochodem jeździć. Jeżeli ten system HV nie jest uruchomiony prawidłowo, on nie będzie miał ładowania 12V, co spowoduje, przede wszystkim pierwsze co uszkodzi Wam w tym samochodzie brak zasilania 12V, to będzie skrzynia automatyczna. Uszkodzi, zapadka się zamknie po prostu podczas jazdy, złamie Wam coś w środku, dokładnie, nie wiem, nieważne, ale wiem jedną rzecz, że będzie między silnikiem a skrzynią biegów różnica obrotowa. To jest pierwszy taki objaw, że macie po prostu popsutą skrzynię biegów, więc ja w takim przypadku oddaję koledze taką skrzynię do regeneracji, on sobie z tym radzi. Link będziecie mieli w opisie. Jeżeli ktoś będzie chciał naprawić jakąś skrzynię biegów do hybrydy, to często z nim współpracuję. Naprawdę bardzo dużo projektów robimy takich nowoczesnych, z nowych samochodów, więc tutaj polecam. Przejdziemy sobie do skanowania. Ja sobie pozwolę, wejdę na razie tylko w sterownik sam, skanuję sobie to auto. Po prawej stronie mamy 14,67, tak? To jest takie ładowanie w tym momencie, ale zobaczcie, że ja mam zapłon wyłączony. Zapłon jest wyłączony, generalnie mogę zamknąć
Zapłon jest włączony, przepraszam, tylko nie ma ready. O tak może, żeby nie było ten. Ready po prostu nie ma, zapłon jest uruchomiony, jest ładowanie 12V, ale kiedy ja wyłączę ten zapłon, co później podłączę na przykład oscyloskop z przodu, pokażę Wam, co się stanie. Jak najczęściej robią zwarcie mechanicy, elektrycy gdzieś tam na halach, co jeszcze się nigdy do tego nie dotknęli. Jak najczęściej po prostu uszkodzić inwerter w tym samochodzie. Dobra, to teraz tak. Weźmy sobie bateryjkę może. WM. Zaczniemy od prostych takich sytuacji, które możecie napotkać. Zaraz Wam pokażę jeszcze na temat crasha w tym samochodzie. I teraz tak. Mamy 0 błędów w tym samochodzie na baterii. Tak, jest 0, dobra. Dane rzeczywiste sobie weźmiemy. Temperatura, bla bla bla. Dobra, co możemy zrobić? Stan naładowania akumulatora. Nie, to mnie nie interesuje. Weźmiemy sobie pojemność, to też na pewno nie. Dobra, mamy to. Co tu mamy? 291 V w tym momencie. Dobra, no to mi się przyda ta informacja dla Was. Później co zrobimy? O, to będzie kluczowe. Zobaczcie, tam z tyłu jest czujnik amperowy, który pokazuje w jedną albo na minusie, albo po prostu na plusie. No, w tym momencie zabiera to z baterii HV i ładuje nam akumulator 12V, a tak naprawdę dwa, bo tu są dwa. Jeden jest z tyłu w bagażniku. Tutaj jest dużej pojemności, a drugi jest z przodu, on jest tylko do rozrusznika, jeden i drugi jest ładowany poprzez właśnie falownik, który jest najczęściej z przodu albo pod samochodem, w tej wersji akurat jest pod samochodem. Zaraz tutaj jest zamontowany i taki sam akurat w tym modelu jest z tamtej serii 5, co zaraz sobie podejdę i pokażę Wam, też mam takiego wyciągniętego na stole. Teraz tak, jeszcze sobie zaznaczymy rezystancję i zaznaczymy sobie, dobra, weźmiemy sobie rezystancję izolacji, tak, dobra, teraz tak, przy pierwszej weryfikacji to sprawdźcie, czy ta rezystancja czym jest wyższa, tym jest lepsza, czym będzie niższa, tym jest gorzej, ale jest coś takiego jak jeszcze stopień tolerancji, czyli nawet jeżeli będziemy mieli na przykład, tutaj jest 2000, tak? Dobra, to jak sobie załóżmy, że mamy 1600, no to on jeszcze Was dopuści do ruchu, ale tutaj będziecie mieli informację, że jest problem na samochodzie, tak? Sprawdź system HV, ale Was dopuści do jazdy. Może Wam tam jakieś ograniczenia porobić. W każdym razie dopuści. Najgorzej, jeżeli on przekroczy tą tolerancję pierwszą, tak? Już taki stopień mega niebezpieczny i będzie miał gdzieś przybicie do obudowy tego samochodu, no to wtedy ta rezystancja będzie taka niska, że Was nie dopuści w ogóle do odpalenia tego auta. Może być to na baterii, może być to na kablach, ale to tutaj akurat tego nie będziemy omawiać, w jaki sposób takie rzeczy się naprawia. Skupimy się na razie na podstawach, więc jeszcze ten interlock. Interlock. Dobra, jest, mamy interlock. Te 4 parametry mnie interesują w tym momencie, czyli mamy volty, mamy pobór, mamy rezystancję i mamy zamknięty, że jest interlock, jest zamknięty, tak? W tym momencie jest wszystkie. Interlock to są tylko kable pomarańczowe. Tutaj, jak sobie zobaczymy, jak wpinamy sobie na przykład do inwertera kabel ten pomarańczowy, to tutaj mamy coś takiego jak taką zapinkę, tak? Więc system musi wiedzieć, czy są wszystkie kable wpięte po prostu do samochodu i odpowiada za ten sygnał właśnie tego interlocka. Jeżeli któryś będzie nieodpięty, no to musi wyszukać to na samochodzie. No i to jest taka częsta przyczyna podstawowego błędu przy składaniu takiego samochodu, jak jest tam po wypadku. Crash. To będzie chyba jedno z kluczowych tutaj jakby poszukiwań w internecie. Czym jest wypadek dla tego samochodu, dlaczego on nas kieruje i mówi, że jest po wypadku, po zdarzeniu, zacisk 30C, jest problem na samochodzie, tak? Po pierwsze musicie wiedzieć jedną rzecz. W BMW nie ma czegoś takiego jak wypadek, jak w airbagach, jak w innych samochodach, że powstaje tam błąd sobie w sterowniku. To jest sygnał crash, a to jest co innego. Dlatego, że tutaj powoduje go przerwanie obwodu jednego kabla. Ja zaraz go za moment pokażę, gdzie najczęściej się takie coś staje i jak dochodzi do regeneracji przez nas samych, bo próbujemy przykładowo, no nie wiem, sklepać tą klemę, bo to jest w klemie pirotechnicznej. To może tutaj sobie podejdę.
Ja Wam pokażę. To jest taki plastik, który był zregenerowany, wziąłem tam jakiegoś klienta sobie. Oczywiście i tak, no tą część ogólnie, gdzie jest plus główny, no to wiadomo, sklepiamy na imadle, ale tutaj z boku mamy takie, zobaczcie, dwa ząbki jeszcze i te ząbki odpowiadają za ten sygnał crash. Mimo tego, że wydaje nam się, że dobrze zregenerowaliśmy albo daliśmy do jakiejś firmy do regeneracji, to nikt nie sprawdza jednej rzeczy. Czy to jest przerwane? A najczęściej jest, tak? Tu zademonstruję Wam dokładnie, tu mam takie dwa kabelki, znaczy jeden kabel tylko połączony, ale za moment odepnę go, patrzcie. Zrobimy sobie tak, prosty test, ja sobie wepnę ten kabel, jeżeli będzie mrygał na niebiesko, to znaczy, że system się, tam przekaźniki w tym safety boxie, zaraz powiem co to jest safety box, zamkną się, no i generalnie cały system jest aktywny, prąd płynie po wszystkich tych pomarańczowych przewodach, ładuje nam baterię w tym momencie. I teraz tak, pierwszą rzeczą, którą jak spalić sobie sterownik, czyli falownik, no po prostu mamy tutaj zabezpieczenie. To jest zabezpieczenie do rozłączenia systemu HV bezpieczeństwa. To jest bardzo ważne, składa się z 4 kabli, tylko że te dwa kable i te dwa kable to jest wejście i wyjście. Ten tak samo, wejście i wyjście, czyli jak on jest zamknięty, to po prostu 1 do 1 spina te dwa kable i 1 do 1 spina te dwa kable. Jakbyśmy je przecięli po prostu i połączyli ze sobą, tak? No to by było na to samo, bo to jest po prostu, ma tylko rozłączyć te dwa obwody. I taka prośba do Was raczej, żebyście nie próbowali bez uprawnień, bez jakiegokolwiek pojęcia grzebania przy takich samochodach, no bo tutaj ja generalnie chcę trafić do elektryków. Nie zachęcam nikogo do jakichkolwiek samozwańczych po prostu tutaj napraw, bo to nie o to tu chodzi. Po prostu tych samochodów jest troszeczkę już za dużo, żebyśmy sobie dawali radę w normalnych warsztatach samochodowych. Czasy się troszeczkę zmieniają, już uniwersalnym takim testerem diagnostycznym mało co zrobimy w takich samochodach, bo oni próbują nas zmusić do korzystania po prostu z oryginalnego oprogramowania, do odnoszenia się do tych procedur naprawczych zgodnie z przepisami do oryginałów. Co może akurat później jeszcze coś na ten temat powiem. Ale dzisiaj Wam tylko powiem tak, nie dotykajcie się, to nie jest zabawa, że sobie otworzycie baterię, porobicie coś, bo są tragedie, tylko o nich się po prostu nie mówi. Nie wolno, to jest taka polityka, tak? Ma być ekologia, więc nie będziemy mówić, jak komuś się coś stanie, no nie? Nie będziemy tego rozgłaśniać. No niestety dzieje się, ja o tym dobrze wiem, ja w tym mocno siedzę. Ale wracając do tematów, to tak, no nie rozłączyłem tego, tak? Ok, no to co, ściągam klemę. Pierwsza podstawa, plusową. I teraz zobaczę, co się dzieje. Dalej samochód ma napięcie, dalej samochód ma ładowanie przede wszystkim. Ja za moment to pokażę z przodu. Tutaj jest prawie 15 wolnów na klemie, więc jak go dotkniemy w tym momencie jakiejkolwiek obudowy czy części, no to zrobimy dziurę w falowniku. No i to jest taka najczęstsza przyczyna po prostu, nawet jeżeli ten samochód jest sprawny, a szukamy czegoś innego, to ludzie nie rozłączą tego i jest potem problem, no nie? Dobra, ściągnąłem to potem, bo tutaj jest, zobaczcie, dodatkowy kabel. Ja wyciągnąłem kabel od pirotechniki, który wyzwala nam jakby przecięcie przewodu, tak? Ale obok jeszcze jest coś takiego jak ten sygnał crash. To co pokazywałem Wam wcześniej. Ja go w tym momencie usunę i zobaczcie, co się stało. Teraz napięcia nie ma. Zareagował tak, jakbym mu system HV rozłączył. Z przodu natomiast jest jeszcze jedno takie miejsce, gdzie może być przerwany ten obwód. Zobaczcie, no ja akurat mam tutaj, tak? To jest tu była taka żółta informacja, że jak go przetniesz dla straży pożarnej, to Ci to odcina, tak? Tu mamy serię 5, może podejdziemy, pokażę Wam tutaj podobna sytuacja. Tylko że tutaj będziemy mieli o tu, no nie? Czyli przetnę przewód i wywołam właśnie ten sygnał crash, tak? Jestem po wypadku, jedź do serwisu. O, a tu jest akurat falownik z tej strony. On jest umieszczony akurat w tym miejscu, ale w moim na przykład jest tam pod spodem. Jeżeli chodzi o ten interlock
Tu mamy, zobaczcie. To jest taka zapinka, ja ją sobie tutaj wyciągnę, o ile mi się uda. A jak nie, to zaraz wyrwę ją zębami. Nie. Nie, bo tu już nasi chyba byli. O. Dobra, jest. No zobaczcie. To jest zamknięcie. Dopóki tego nie wyciągniesz, to też nie wyciągniesz pomarańczowego z przewodu. To jest tak właśnie skonstruowane, żeby oni wiedzieli, żeby system wiedział po prostu, że jesteś rozłączony. No jak to wtedy dopiero usuniesz, możesz przyciągnąć dany ten kabel w lewo i dopiero wyciągasz sobie przewód, tak? No tak fajnie zrobione, bo tak mądrze, no. Akurat Bosch ma tutaj dobre rozwiązanie do tego. Dobra, przejdziemy naprzód tamtej bramki. Spowodowałem mu crasha, to co? Uruchomimy to z powrotem tak jak było, tak? Ale w ten sposób, że wezmę ten kabel i wepnę go tutaj po prostu 1 do 1. Zamykam go, tak, jest zamknięty, daję mu napięcie, stał. Dobra, jest. Tylko pamiętaj, że tutaj jest napięcie, to też, żeby nie dotknął gdzieś kabel, bo niektórzy to przecinają te kable i potem jeszcze dotkną gdzieś obudowy i strzela bezpiecznie. Żyje? Żyje. I zobaczcie, co się stało. Nawet nie skasowałem błędów, on już chodzi, on już działa. Już ładuje. Dobra. A teraz weźmy sobie tutaj klocączki. Jeszcze taką jedną ciekawostkę z przodu. Mamy takie przewody do ładowania, jak wiemy. I teraz mamy tak. Zobaczcie. W tym momencie jest 14,7. Dlaczego jest takie napięcie, a nie na przykład 14,2? No bo są różnego typu akumulatory. Akurat o tym nie będę dzisiaj mówił, ale po prostu są inne. Niektóre mają inne ładowanie, trzymają się troszeczkę na innych voltach, więc ten ma po prostu w tym momencie 14,7, ale to jest prawidłowe, bo tak naprawdę 14,8 powinno być, no ale spadek wiadomo, bo zanim poleci od akumulatora do przodu, to jakaś ta utrata jest. I teraz tak, ja sobie to zamknę, postaram się w taki prosty sposób. Ale sobie to tak, zakryję tutaj, żeby to nie dotknęło się do czego niczego. Jakoś tą stronę. Czekaj. Robimy sobie eksperyment. Żebyście zrozumieli, co się po prostu dzieje z pojazdem, kiedy myślimy, że nie ma tam napięcia, tak? No sobie to zamknę. Cały samochód postaram się zamknąć. To jest akcja pod tytułem jak spalić falownik. Dobra. To tak, to może tak, wy idźcie tam, ja zamknę samochód do ekranu. Tak, wyłączam zapłon, wyłączam wszystko. Zamykam samochód i zobaczcie, co się dzieje z napięciem. 14,3. Co to oznacza? Że styczniki wysokiego napięcia są dalej w pozycji zamkniętej, mimo tego, że zamknęliśmy samochód i sobie poszliśmy. I tak będzie jeszcze sporo czasu, niedługo, ale będzie. Więc jeżeli ktoś się będzie spieszył, wyłączy zapłon i zacznie coś zgrzebać, to może dojść do takiej sytuacji, że go porazi prąd. Więc dalej mamy 14,3. Zobaczcie. To zaraz powinno pójść w dół po chwili na 13, 12,7 od razu. Dobra, no to po prostu żebyście mieli to w świadomości, że coś takiego może być, że jak zamkniemy go nawet, to i tak będzie. Jeżeli chodzi o ładowanie, bo czasami jest taka sytuacja, że nie macie kabla do ładowania, to on nie jest w ogóle wcale potrzebny. Nawet jeżeli mamy głęboko rozładowany ten akumulator HV i on krzyczy, że jest głęboko rozładowany, ale nie spadł poza granicę tolerancji, to znaczy, że tam są jakieś suwaki bezpieczeństwa, które jak przekroczysz, no to mówi Ci wymień element, ale nie zawsze tak jest. No. Jest dobrze program napisany, jeżeli chodzi o funkcjonalność tego samochodu, więc jeżeli wszystko będzie sprawne, podłączysz, będzie ładowało. Ale jeżeli nie masz kabla, to możesz uruchomić pojazd i zrobić sobie save, czyli ładowanie, tak?
To teraz tak, ładowanie baterii. Ja sobie odpalę laptopa. Dobra. Jest ready. No, 3 lata później. Boże, kocham prędkość obrotową tych wszystkich testerów. Może nie, jednak nie chcę ze mną współpracować. Dobra. No trudno, ja czekam, to i wy poczekacie, no nie? Czy mamy jakiś bon baterii po tym? Nie mamy. Prawdopodobnie będzie w inwerterze, ale nie o to tu chodzi. Weźmiemy sobie wartość prądu, tak? Dobra, mamy na minusie, czyli puściłem hamulec i zobaczcie, od razu spadło mu, więc to. Tu mamy przycisk e-drive, tak? Więc sobie kliknę go 2 razy. Teraz zobaczcie, mam safe ustawione. Dwukrotnie kliknąłem, czyli ma zbierać mi energię, no nie? Ja zamknę drzwi. I co? Dodam gazu. I teraz mamy ładowanie. Mimo wszystko, że stoimy na postoju. Ładowanie jest. I on w tym momencie ładuje nam akumulator HV. Ale zazwyczaj jeszcze, dlaczego to pokazuję? Bo zazwyczaj jest tak, że te akumulatory 12V, jak dodam gazu, to też więcej, wiadomo, że tam będę dodawał gazu, to tych amper będzie więcej. Ale jeżeli ten samochód dość długo stoi, nie wiem, tam z 5 miesięcy, rok na aukcji gdzieś i trafia taki sprzęt do Was, to nikt nie wymienia tych akumulatorów 12V. Od razu w niego w bandę, no nie? Do oporu. Czyli tak, mało tego, że nie używają małego prądu do ładowania takich głęboko rozładowanych akumulatorów, to jeszcze chlastają go z wysokich takich grubych przewodów, podjeżdża drugim samochodem, dawaj go albo go tym boosterem, no nie? To już jest w ogóle akcja, no nie? Jak ktoś wie, jak działa booster i ile voltów może wytworzyć przy głębokim rozładowaniu, to wie też również, co się może stać z inwerterem. No ale często tak jest, że laweciarze podjeżdżają, chlast, dobra, pali, poszedł, no nie? A później są skutki, jakie są. Ale to już akurat jest najmniejszy mój problem, bo ja z tego sobie żyję, tak? Dla mnie możecie to palić do bólu. A właśnie, jak jeździmy tym samochodem generalnie i ustawimy sobie save, to nie jest to tak, że on będzie dopiero przy hamowaniu ładował, bo przy dodawaniu go też w ogóle ładuje ten samochód. To też takie fajne, bo możesz sobie jechać po prostu swoją prędkością, a on i tak będzie dobijał, no nie? Dobra, to teraz może troszeczkę opiszemy elementów związanych, oprócz jak mamy crasha, dobra, mamy tego crasha, samochód jeździ albo nie jeździ, tak? No, jak nie jeździ, to może to jest drugi przypadek, który Wam pokażę, co następnie trzeba zrobić z tym samochodem. To jest taka kluczowa, najważniejsza informacja. Ja tutaj sobie przygotowałem kilkanaście elementów, takich, które są już tam jakieś tam uszkodzone. I tu mamy ten falownik, tak samo jak i w tamtym, jak i w tym, ale są jeszcze inne, ale to dzisiaj będziemy mówić o tym, tak? Bo chodzi nam tylko generalnie o to, żeby Wam pokazać podstawy diagnostyki i żebyście nie musieli za bardzo dzwonić co chwilę i pytać się o jakieś tam podstawowe rzeczy, bo nie na tym rzecz polega. Ja i tak tej roboty już mam za dużo. Dobra, no to co, jedziemy. Zobaczcie na to, jak to jest skonstruowane. Są 3 piętra. Pierwsze, drugie, trzecie. Zobaczcie, jest schłodzony wodą. Tutaj sobie wchodzi, tak? Ale mamy coś takiego. Jeszcze wyjście z tyłu. To jest ładowanie 12V, czyli tutaj jakby można nazwać, że to jest alternator. Okay? I to nam daje. Jeżeli system HV nie działa, no to nie mamy ładowania 12V, jeżeli jest niesprawny z jakiegokolwiek powodu. Więc to tak wygląda. Tu mamy wejście bezpośrednio z głównej baterii, czyli plus i minus. Teraz w tym momencie to będzie tak. Dlaczego tutaj chcę? Ja sobie ustawiam na rezystancję, jeżeli widzę, że jest jakiś problem od razu na samochodzie, kiedy nawet stycznik już jest zapięty, wszystko jest ok, biorę sobie na rezystancję i między plusem a minusem wyjściowym mogę sobie sprawdzić, czy ma jakąś rezystancję. Ten nie ma, czyli teoretycznie jest sprawny. Raz do roku mam taką sytuację, że jest tak mocno uszkodzony. Ja tutaj wyciągnąłem drugą część, to jest ten środkowy, o tak może, to tak jest zbite. I tu są tranzystory IGBT, tak, do pierwszą, drugą, trzecią fazę mają. I jest kondensator. On czasami może tak dostać, że po prostu wybuchnie. I nawet jeżeli tu sprawdzimy, czy nie ma rezystancja, nie przekracza nam jakąś tam tolerancję,
no to koniec. Możemy myśleć, że będzie sprawny, a nie będzie sprawnym, ale to tak rzadko kiedy mam. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ja regeneruję osobiście te alternatory dość często, gęsto. I to nie jest tak, że kupimy używany, wsadzimy go do samochodu, to będziemy jechać. Jeszcze jest zabezpieczony EWS-em. Ma coś takiego w sobie. Też może troszeczkę o tym zaraz pomówię, bo można to regenerować, ale to chyba zrobię jakiś inny filmik od tego. Generalnie jak całego go rozbieram na części pierwsze, jak go składam. Też jak go naprawiam, z dwóch robię jeden. Ale to będzie zależało od Was, czy będziecie mnie wspierać, czy będziecie dawać łapki w górę, czy będziecie mnie subskrybować, tak? No bo po to robię, tak? Może Wam się to spodoba, może Was to zainteresuje, akurat bo o hybrydach to mało kto mówi. Dobra, jeszcze w to, jedziemy. To jest ładowarka. Czyli to jest to. I leci na to. Bo każdy myśli, i to jest taki podstawowy problem, że to jest ładowarka. No to nie jest ładowarka, to jest kabel do ładowania. To, że tam jest napisane 16, 32 ampery czy coś takiego, no to nie świadczy o tym, że to dostarczy nam tyle energii, bo to od tego zależy, ile będziemy mieli tego, tak? Akurat chyba jakichś szczegółów nie podali, nie wiem, nie widzę, chyba nie, no ale 10 amper musi dać, no. Teraz ja na to jeszcze powiem tak, żeby w taki bardzo, bardzo prosty sposób, bo nie chcę używać słów, które niektórzy mogą nie zrozumieć. To jest dla mnie jak puszka łączeniowa, czyli tak, to jest tamten kabel, który dochodzi, no nie? A te trzy to jest jakby połączone w jedno i to jest wyjście z tego. Czyli ten idzie na przykład tutaj, stąd idzie do odgrzewacza, tak, stąd idzie sobie tutaj, a ten idzie do klimatyzacji, przepraszam, ten, bo... O. I dlaczego teraz o tym mówię? Bo w środku jest bezpiecznik. O, takie coś. Nie wiem, czy ktoś sobie zdaje sprawę, ile to kosztuje, bo to nie jest tania rzecz. I problem polega na to, że oni nie chcą tego regenerować. Oni generalnie, jak będzie jakikolwiek problem w środku, to Ci mówi błąd wewnętrzny, wymień element. No to idziesz sobie do serwisu i zamawiasz takie urządzenie, a oni Ci zwalą taką kwotę, że Cię z butu wywala, no nie? Więc kiedyś pamiętam takie czasy, jak się alternatory naprawiało za 300 zł. No niestety ten alternator kosztuje 30 załóż. I to nie jest żart. A wystarczy otworzyć i wymienić bezpiecznie. Zobaczcie, ja na przykład dostałem się do piętra, ale tak jak wspominałem, jak będziecie chcieli, to ja to starannie rozbiorę i złożę tak, żeby nie było zwarcia, bo najczęstszym problemem jest to, że ktoś to otwiera, wszelkę przygniecie albo coś i już wtedy nie jestem w stanie pomóc. Dobra, teraz to złożę. Dobra, mamy. Jest tutaj sterowniczek, który jest tutaj dopinany, jest to sam, tak samo sytuacja wygląda. No i teraz zobaczcie, ja sobie to podnoszę. A tam surprise, no nie, mamy bezpiecznik. I wystarczy go sprawdzić, czy nie jest uszkodzony. Możemy go wtedy sobie wymienić. Jeżeli chodzi o same sprawdzanie tego inwertera, w jaki sposób ja go regeneruję, czy coś tego, no to może fajnie by było, jakbym Wam pokazał, gdybyście mnie wspierali, to Wam pokażę. Dobra, jedziemy dalej. Druga akcja. Drugi bezpiecznik. I ten się znajduje w safety boxie. Ja tutaj sobie takiego przygotowałem. Ten safety box jest w baterii z tyłu. W tym akurat jest od spodu, tak? Cała bateria HV jest od spodu. W serii trzeciej jest w bagażniku. Jeżeli tu mamy zwarcie, to 70%, że będzie jeszcze to spalone. To jest bezpiecznik, podobny oczywiście. Ja tutaj sobie podniosę, tak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie sobie, tu jest sterownik, który nam kontroluje. Tą wartość amperową, którą przed chwilą Wam pokazywałem na laptopie, to tutaj jest właśnie w tym safety boxie, czyli jego zadaniem jest przekazać informację do sterownika głównego, ile tego prądu tam wychodzi. Jeżeli przekroczy 2 ampery na wyjściu przy wstępnym ładowaniu, to od razu nam wykrywa, że jest zwarcie. Do tego jest zamieszczony tutaj taki rezystor, który ma sprawić, że obniżymy to napięcie. Czyli on nie wysyła te 300 V bezpośrednio na tutaj, za każdym razem, kiedy naciskamy zapłon, tylko nam zmniejsza to napięcie, na przykład do 80 V, tak żebyście to zrozumieli, i patrzę sobie, a dobra, nie ma poboru, mogę zapnę stycznik główny, no nie? Czyli ma tam jakąś określoną część, żeby sobie sprawdzić. I to się tyczy do każdego samochodu hybrydowego czy elektrycznego.
Tak działają safety boxy, może akurat jak będę przeprowadzał jakąś regenerację w ogóle baterii, to wtedy sobie to pokażę. No ale krótko, składa się, może tak opiszę, składa się z 3 przekaźników, 2 duże, 1 mały, 2 plusowe, 1 minusowy, jest czujnik amperowy, na takiej mniej więcej zasadzie. Teraz troszeczkę może o modułach. Modułów jest kilka, one są spięte. Wymienia się generalnie cały moduł, a nie pojedyncze cele, gdyby ktoś przyszło do głowy. To jest zespawane aluminium, połączone po 2 cele i tak sterownik slave'owy, który jego zadaniem jest zbierać informacje z tej baterii, kontrolować, czy tam jest temperatura odpowiednia, czy nie ma odchyłów międzywoltowych. To jest jego zadaniem, a następnie przekazywanie do sterownika głównego. Te baterie są dopisywane przez użycie takiego IMIP-a lub EOS-a starszych typów, tych generacji. Ta generacja jest 3., 4., teraz 5. nawet. Szczytujemy te kody QR za pomocą skanera. Wprowadzamy po prostu te informacje tam przez testar. Może kiedyś to akurat jeszcze pokażę dokładnie, jak się naprawia taką baterię, wymienia elementy w środku. No, ale może już na tych nowych samochodach nie będę się troszeczkę cofał do tyłu, bo tutaj akurat nic nie trzeba za bardzo robić w takich samochodach. Wkładasz, kodujesz, jedziesz. No nie? W teorii, ale w praktyce wiadomo, że każdy ma jakiś problem i większość warsztatów nie potrafi diagnozować tych aut jeszcze, dlatego jeżeli ktoś będzie miał problem i ma taki kabel, to mogę się również połączyć zdalnie i coś pomóc, podpowiedzieć, ale to jest taka informacja dla warsztatów samochodowych, a nie dla użytkowników tych aut, bo sobie kupił, sobie pomyśli, że na parkingu sobie naprawi, bo nie będzie rozumiał, co ja do niego mówić, ja się będę denerwował, więc tego nie będę robił, ale jak ktoś jest elektrykiem i ma coś takiego albo ma jakiś serwis, to nie ma problemu. Dlaczego o tym wspominam? Bo EWS-y, które tam są, większość już można przez kabel, przez OBD, przez internet drogą ściągnąć. Nie trzeba generalnie już rozbierać i synchronizować. Można to zrobić zdalnie. Również z bateriami, z tym testerem EOS-em. Tak samo można podpiąć taki kabel do samochodu. No i wtedy ja mogę wykonać coś takiego dla Was, różne tam jakieś ciekawostki. Ale sama diagnostyka, no to co idzie w parze, to jest po prostu dobry sprzęt, dobra wiedza, tak? Jeżeli tego nie mamy, to ciężko będzie nam zdiagnozować taki system, którego jeszcze wcześniej nie mieliśmy nigdy do czynienia z nim. No to tutaj ja postaram się pomóc. Ja jeszcze tutaj przejdę do tego auta, pokażę Wam na sam koniec praktycznie, jeżeli chodzi o te kody błędów w tym falowniku, co to był ten crash. A w międzyczasie mogę Wam powiedzieć, że jeżeli ktoś ma ochotę, to może przyjść na takie moje szkolenia, bo ja takie szkolenia prowadzę. Można do mnie na stronie internetowej wejść i wypełnić taki formularz. No i my organizujemy takie szkolenia, one są mocno zaawansowane, bo one są praktyczne prawie, że. Więcej jest tam praktyki jak teorii. Postaramy się pokazać najczęstsze przypadki, co się dzieje z tymi samochodami krok po kroku. Dajemy takie fajne materiały szkoleniowe. No i oczywiście uprawnienia, tak? Takie szkolenia mogą trwać do 4 dni, tak? To jest 4 dni, ale warte. Ja sobie tutaj zeskanowałem ten cały samochód. Oczywiście wpiąłem już tą klemę, wpiąłem to wszystko, ale błędy powinny zostać, tak? Więc zaraz zobaczymy, czy zostały, czy nie. Zacisk bezpieczeństwa akumulatora. No to bo ten zacisk to chodziło mu tą pirotechnikę. Zaraz zobaczymy, czy będzie. On jest, ładuje się w ogóle? Tak, ładuje się. Nie mamy. A może? Będzie na bank, będzie, nie będzie. No, oszukał mnie, nie ma. No dobra, pokasował sobie sam, bez mojej wiedzy. Dobra, ja sobie to i tak usuwam z tego błędu, bo już generalnie tutaj nie będę się rozgadywał na ten temat. Jeżeli chodzi o tamten pojazd, to może ja podłączę go i pokażę Wam, jak szybko ja stwierdziłem, co jest do wymiany akurat w tamtym pojeździe, dobra? To ja sobie, tylko niech tutaj mi się usuną te błędy, dobra, jest. I teraz to, kiedy idę do takiego samochodu, bardzo ważne jest, żeby było podtrzymywanie, tak? Generalnie chodzi o ten akumulator 12V, no bo tam jest duży pobór napięcia na tej 12, więc fajnie by było, żebyśmy mu dali jakieś podtrzymanie. No ja takie tutaj mu zastosowałem. Z przodu się podpina, jest jeden, drugi. No on tak sobie stoi, zobaczcie, on w tej chwili ma
2,6 ampera, tak? To damy mu zapłon, zobaczymy ile będzie potrzebował w danej chwili, żeby uruchomić wszystkie sterowniki. O, dobra. Kocham ten zawód, kocham ten zawód. Kocham. Jaki mamy? No teraz sobie bierze 27, a teraz sobie wyobraźcie, jak macie taki głęboko rozładowany akumulator, no nie? I jeszcze postawicie drugi akumulator z boku, przewody do tego. Tam ze 200 A w ten akumulator taki głęboko rozładowany. Nie dziwcie później, że on jest zdegradowany i on się już nie podniesie, no bo to już jest zabójstwo. Dobra, to teraz sobie tak. Wyjdziemy. Tutaj. Może jeszcze zrobili jakiś nowy. Co oni tu narobili w ogóle? Nowy system. Nie diagnozował będzie chyba. Dobra. O, jest, znalazł też byle jaki masz. Już nie wydziwia. Teraz sobie przeskanujemy. Zobaczcie, tutaj ma 14 już wygrywa, tak? 14 V. No i wszystkie takie adaptacje, nieadaptacje, no to tylko na podtrzymaniu robię. No to bez sensu, no ile pobawi się przy takim samochodzie? 15 minut to jest maks, tak? Wyczerpiesz tą baterię do zera i jeszcze ją uszkodzisz. Bez sensu. Dobra, mamy jakieś błędy. Zobaczmy szczegóły. Ja jeszcze nie diagnozowałem tego auta, ale w skrócie wiem, że będzie problem z baterią, bo pan mi mówił przez telefon, co się dzieje. Dobra, mamy, tak? Dezaktywacja, stan naładowania zbyt niski. Zobaczcie, mamy akumulator, stan naładowania jest zbyt niski, ale to nie jest powód, żeby uruchomić to auto. To nie ma żadnej, dobra, i mamy. Błąd kategorii pierwszej jest. O, i to mnie interesuje, bo sobie zęby zjadłem, tak. Dobra, i to jest z inwertera, tak? To wejdźmy sobie w akumulator. Zarządzanie energią. Wejdźmy sobie te błędy, odczytamy. Ten zbyt kiepskie, dobra. Jak mu to usuniemy? Czy on coś usunie? Tu nie. Dezaktywacja sieci, no dobra. Usterka, wykrył usterkę, ale nie mówi jaką. No to co, jak nie mówi jaką, to trzeba mu sprawdzić, ile ma voltów ten akumulator, tak? Zobaczcie, ile jest cel na całym samochodzie i stan naładowania, ile on będzie miał. SOC to jest określenie w ogóle poprzez volty, jaki jest stan naładowania, tak? 18, dobra. Ile na jedno ogniwo wychodzi? Weźmy byle jakie. 3,7. Jakby był w nominalny, coś tu się nie zgadza. Co tester to lepszy. Ale gdzieś tu. No, ale może być. Może być. Jest nominalny jakby, no. 3,7 to jest idealny jakby prawie stan baterii do przechowania. No bo w takiej formie powinien być. Izolacja, dobra. No. Szukam jednego parametru związanego na przykład z minimalnym i maksymalnym ogniwem, bo coś takiego można dorwać gdzieś tutaj. Ja takiej informacji szukam, tak? Jaki jest najgorzej naładowane jedno ogniwo i jak jest najlepiej naładowane, jaki jest odchył między nimi. Tej informacji właśnie szukam. I jakoś tu nie widzę. Ale może o, czekajcie, coś jest, może nie. A zaznaczymy te wszystkie tutaj. Ale z interlokiem nie będzie tu nic takiego. Pięknie, uwielbiam szukać tego, uwielbiam. No dobra, chyba może nie być akurat w tej wartości, a szkoda, bo przydałaby się taka informacja. Nie ma, jest numer seryjny, kurde. Numer seryjny akumulatora. I tu są te numery tych ogni. O, ładnie. No, są numery, tak? To są te właśnie te kody QR. Tam monitorowania, czyli to jest... Ile ich jest? 11. Na 11 też będzie?
Będzie. Wersja oprogramowania. No dobra, ale generalnie trzeba przelecieć raz, dwa, trzy, bo 8 mogę zaznaczyć maksymalnie. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak? No i mamy 8, tak? I szukamy różnicy celnej. Jeżeli nie możemy znaleźć takiej wartości, że, bo powinno być tak, że on Ci pokazuje najmniej naładowaną i najwięcej, tak? No jeżeli nie ma, no to kartka, długopis i ogień, no. Wiadomo, że to trzeba po prostu posiedzieć i popatrzeć, bo w mojej ocenie to tutaj jest jakieś załamanie między... O! Jest! Patrz jak trafiłem, zobacz! 2,7 na 86 ogniwie. Grzewał, aż wygrzewał. Jest? Jest. No i co teraz zrobię? To teraz może w następnym odcinku pomówimy teoretycznie w ogóle o regeneracjach takiej baterii, co można zrobić, co nie, bo to będzie po prostu za dużo jak na raz. W tym odcinku wolałbym się jakoś lepiej przygotować, bo tak powiem Wam, wyciągnął baterię na stół i pokazał, jakich ja narzędzi używam. Ładowarek, rozładowywarek, czym to mierzę, poza jakby sterownikiem, bo tutaj generalnie zbieramy informacje tylko to, co nam da sterownik, czyli producent. No ale dysponuję no naprawdę potężnym sprzętem, który w ogóle nie potrzebuje kontroli poza samochodem, bo mogę wyciągnąć tą całą baterię na stół, ładować, rozładować, balansować i tak dalej. To może w następnym jakimś tam odcinku po prostu Wam to pokażę. Jeżeli będzie dobre zainteresowanie, to tak, to czemu nie, no. Chcecie, będziecie mieli, ja mam tego materiału do bólu, od razu Wam mówię. Do bólu. Do każdej marki oczywiście. Do bólu. Dobra, to tyle w temacie. Tu wiem, że będę miał problem z baterią, tak? W tamtym pokazałem Wam, jak się robi crasha, czym jest ten crash, ale jeszcze jeżeli będziecie mieli na przykład i trójkę albo coś tego, to przeważnie w tych klemach jest taka sytuacja, że te klemy nie są tylko przy akumulatorach 12V, one mogą być jeszcze w bezpiecznikach i tak dalej. Więc dziękuję Wam za oglądanie tego. Może się komuś to przydało, a może nie, no zobaczymy, ale w następnych może odcinkach, jeżeli faktycznie coś takiego będzie zainteresowanie tym, bo nie wiem, czy ktoś się będzie interesował tą nową technologią, to będę bardzo nowe samochody pokazywał, takie roczniki, gdzie są takie ciężkie przypadki, które do naprawdę wieloma godzinami musiałem dochodzić, żeby coś tam sobie też dojść do takich pewnych momentów, że to nie będzie takie proste może Wam pokazać, ale może będę w stanie Wam po prostu krok po kroku wytłumaczyć, dlaczego znajduję dany problem w samochodzie. Może o tak, bo to trzeba zrozumieć, dlaczego, jakimi ja narzędziami i wiedzą dysponuję, gdzie sięgam po tą wiedzę, jak sam jej mi brakuje, bo to nie jest tak, że ja tu wszystkie rozumy pozjadałem i wszystko wiem, bo tego człowiek się uczy całe życie. Ja codziennie się uczę przy tych samochodach, bo robię każdą markę, mi jest trochę trudniej. Ale lata lecą, tak? Z lata praktyki pokazały mi, że oni wszyscy kopiują 1 do 1 praktycznie, więc ta technologia niczym się później nie różni. Jedni pokażą więcej, drudzy pokażą mniej troszeczkę. Jak się człowiek robi w tych wszystkich markach, no to nagle widzi sobie, że te systemy HV nie są takie trudne do naprawy, tylko po prostu strasznie drogie się okazuje. Dziękuję.